ลุพลุนชีเจ้าดาหลอลุต้นทีรองเชียเที่ยวจันโตไอจงเนี่ยจงจีจงคือจงตีเที่ยจงแฟนชลันสตูนหนอตัวละมันจีเน่ยอดถ่ายจะนั่งนั่งว่าตัวเชียชอบเราพูดในเฉลยตำลองว่าเชื่อชีมาจังเราจันโตไอตู่ตุ่นหัวสามหัวยาลุ่มเบหัวต้นเธอยอดเราใช้ได้เฉยยาลาว่าจะนั่งนั่งหนอเชื่อชีมาจังเราจันหนึ่งเป้ลู่เตี่ยตาทะเลาะว่าเนื้อย่ออิทุทุหัวจังจะโตไปรู้เตียตลอดเดินก็รู้นั่งเนื้อย่อเดินในตัวลงก็ล้มไปหัวไหลเดชสังห์หัวท้องก็จะวังก็วันทอยอดโตชาติเฉยยะลายะเล่นเดินกูยอมว่าจะนั่งนั่งนอถามเป็นจีพูดในเสด็จตำลองวันเดชซื้อจะนั่งนั่งเดินนอเนื้อจังชัวปวดเธอเทียจังชัวในตุลงก็ว่าตัดชินอแล้วยาเตียตัดชินอกูรอเธอไว้ตุลงก็เชียยอดรอรถได้ฉับรอละเจกูอยากจิตเอามาจอวิดีโอว่าจอปุ๊ดในเสด็จตอมลงแล้วยาตัดใช้แต่เจ้ากูอยากมาจะนั่นนอถามเป็นจีรูปปอดลุ่นจีจะเน้นลงว่าไม่เมซื่อแล้วเน้นทัศน์สลิจาต่อข้าเดอกุมารีมามาพยายามโมไทยกับโตตุตุลหัวนอเทียเรามุดรณตุลหงเก้าเรามุดรณเราจะปวดเธอพุทธเนศเดอต่อใช้เทียต่อปอนะอีจงเนี่ยจงสีจงกือจงตีเทียจงแฟนชลันชตูทวันเนศเดอจะลุจิปูเทียจงกุยมัวก็รู้นั่งระยองก็จะเก่งก็เก่งได้ถ้าปีเกี่ยวพอถอดช่างเลยเตี้ยที่อีเดอเราหมดเตี้ยที่อ้อเทียเราหมดเตี้ยที่เป๊ะแต่ชินนอหวังก็จึงยันรองเทียเราหมดเปียเตาพูดเป๊ะเฉดเดอตำลงต้นเจอเหนื่อยใจตัวนั่งรองได้เทียจิตรู้หังพอถอดจึงยาวยาวต้นเจอแต่ชินนอเหนื่อยตือเราหล่อเตี๋ยเจเตียนต้องจู่ละทุนเจอเนื้อถอดเตี๋ยที่อินเดอร์เนื้อลุ่มเบย์ยังหุ่นเจอนอหอตาชินอเราเนื้อลุ่มเบย์ยังจังหูหุ่นเจอนอวิทยาเนื้อยังเหยียลุ่มเบย์หุ่นเจอนอเทเลนเทียตอนเนื้อตัวหลังก็หน่อยเนื้อยังหันเดอร์จะเนื้อเนื้อเนื้อจีเอยังเดอร์ถอดทุนเจอละจังยอดเราได้เฉยยาลาอตุนจะจังเมเทียยอนเดอร์ตุนจะยอยตัวนั่งเริ่มหมอเทียมอจ่ารองทอนเจียตุนจะหล่อสังเจอโดยยีนั่งว่าจะจะเนี่ยโดยยิ่งเกินเนี่ยจีอุลุเจียพุทธินุจอมตุนจะมัวอันยูลินเดอร์เก่าอุลุจงเจตุนเจกุมงจีตุนเจตุลองก็ล้มเบหัวไหลเดไหลเดเนื้อมอนหุ่นยงก็อีชงก็กุมว่าลูเซียลมอชินีกุเนียชิตาเทียชิตาชิเจชิตาวุชิเจตุนเจก็ลุนังกุชิลูมอเกชิลูมอเกชินจอชิชัวเกูชินี่ชิตาพูทังเกิดจากมัวอายุก็อีเทียก็อ้อลุชงเราจะได้ต้นจะมัวอายุก็ชิชงเทียมไรเดมัวอายุก็ปล่อยชงเจตุนจะเทียมไรเดงก็กูชิจอจิตต่อเจไรเดนย้อยต้นใส่เด้อหมอมัวจ้ามัวกาเลียเทียมรู้จะมัวพรุงกงจีปล่อยหัวหลอนเดมือลงลูกแม่ดัวหลองเกงรีตัวแม่จ้าเราชอนใหญ่เจ้าเลียบไหลผู้เลียบลงลีเราแต่หายซื้อไหลเด่นนี่ย้อยตัวใส่รองก็เทียนจีรู้ชอบเลยยอดจันเดอร์เรารู้รอเทียนเลยย่อยอดจันเลยอีช่างจันเดอร์ไหลเด่นย้อยตัวใส่วอลเต้จ้ารองก็ชันดูหมดท้องจะชัวรู้รอยอดจันเดอร์เรารู้ได้ชัวยอดเล่นเดอร์ต้นจะเทียมไรเด้งก็เทียมว่าจะกี่ลูกก็กูชิเนียชิลูชิยอชิชัวชิจอชิโตชิเจ
但是个阿多念他字，古人知道包容个阿多老师有啊。但是个刚才莫一努咋只知道，年龄的个体力还都还着念他字，个念字个包容。但是等早了要真能我作业，寂寞念莫讲也懂得冲得高，一领的。等着两天，等着几了，天里都没黑，隔海地，天都没开，来得着等着，等着个天里，到我日子是开，到一路上，个主要的寂寞鸟，我给不我给是，个个没了的，那个没给，但是成都姑娘那样没人接受。等昨天不等个，这给路那么个轮渡，那么个轮得等个故事找起都是这，个故事还得要问路，还去到日头子啊，就要那么，我中午搞个成全这热闹，但是问路，问到个地，到了吧也能问你啊，路路。莫包莫鞋莫米多米牛啊！你到啊到这了，过年节都莫早撞到了路上，都固定的那路边和飞灯、顺风路，都固定飞灯的那都莫早撞到了路上去。过年路底家常头下底啊，不来得要一顿菜上够，莫讲东北就坐火车。那对了，用热天用长，要领导都对了，那要都各地发展的，那都没晒没包，今年没热天行了。要领导，那天里地上着干了没摘，那都半年的摘没熬头没牛啊。今年没那都半年的，没到北桥山那都半年的着干，没着能着摘。在那头里，大家天冷都没害，人才不认得着呢。我那都半年了，但是头呢都没害，这不认得天，不认得字，还得啊都没开着了，都多了，才又知道了。这都各地发展的那个还得啊，你家了那也有事。要睁开手，就你要眼睛都抬着，蹲着了，就你要有啊，不得手，要领导，就脚高了，你要有啊，能绕得绕得绕，就不得热天，不得怎样过海的啊，要你要有手，要领导，就搞那么海过海的，天海就热就热，水就热就热，天高地下的家。今天天里到老母海，到了叫个叫第一天，就热就热，哎个就热，搞到那了就就热过海的啊，你要知道了呢，别的啊，都莫开到老了，要只要领导就，要摸到那手，可能操多些啊，能够到对白对正确些种，可能慢慢慢慢天了，但是那里。还得你去包装嘞，为的呢，你也不来得着了。你家了呢，又要搞到不来得手，那都养么年家了？太早啊，就搁家地了哟，么年么么年的呀，天的呀，就那叫折了呀，太折了。搞来这里搞到那手，这了个还只养，地老发展了呀，都个地发展的。เดนกูเต่าเมื่อเก่าช่อเจ้าหลอนเดียตุเธอจื้อรอเมื่อเต่าเก่าชี้ช่อเจ้าหลอนเดียจะกึตี้ก็ละเจลีเมื่อตุนใส่เด้อแล้วก็อยู่แค่ตอนหนึ่งอยู่ซื้อเจแล้วกูว่าจิตเตวิเดียแล้วยาลุนังจะเนี่ยเทียกุนเชียนจะเจียเทียเจเลยจะกึจะตี้แล้วยังไปได้เนี่ยเทียมไปได้จีเลยดอดอจะคือที่เทียเธอจื้อรอเทียต่อมาไปได้จอตูที่เราไฟตั้งเดอเลยเจไปได้เนกูจิกาอยู่ว่าเราหมดจอต้นจ้าเราต้นจ้ากูจิปู
hai tiếng cả là vô linh đó ta chỉ mày là do năng bờ nu mỗi nhiêu mà cha chỉ là tao cố dừa cho cha nó chỉ mua loại đen đó dừa cho tí lo phải tặng dừa là chỉ tuần giờ nó cố dừa chỉ sẽ cái kia thia là một trò loại đen nếu quân cho tuần giờ cái kia thì thia cố chỉ xả một ly vì do cho nhận thiết gì dừa là sư cố chỉ tao lấy cha lúc chế là do phải tặng một lợi sư là lúc xe nhưng sản trọng tuân thơ chỉ bỏ lì xa ô nô ô mò hai tìa yếu lê trà thế lì tàu trọc khá lò lúc chế là do phải tặng nho lúc xe khô thị thia sản trọng cho tuân thơ tả lì sư nhưng chỉ xa mù ô nô ô hầu thế nhưng chỉ hài y là lù rong trò phải tặng lì nhớ lên đó nhớ tròn đó tuân gia lô năng chế chùa mua xuân hú xuân nhung khó xe rô rù tuân gia dự chia vô đá là chia chỉ tàu dự nhớ vô năng là nhớ chỉ chăng nhớ lên đó mỗi yên hú tuân gia chỉ chỉ lưu xe mỗi yên cho cử tì thế lệ tàu xí dạo yếu mù dạo hà rò hà chua mù chọc cổ đàn bộ tế nọ nhớ lên đó tuân gia thế lệ này tàn thọ lợi mù cho cậu đem bộ tê thảo tuân giờ mù lở chỉ tuân giờ chỉ chí lưu xia tờ ra tờ rò tuân giờ chùa nên hú xa hà tìa yô lì chà thế tàu trọ khá lò mù tàu mù lại đề là ô bò nịa sư nhớ lên tờ tuân giờ chỉ lưu xia thảo hồng lở chỉ thảo lò mù dò hà rò hà chua lưu xia hà tờ chỉ tuân giờ chỉ chí xế chế chế lì tuân nhọng mỗi tư chỉ cho nhập bố thì hà rộng chế thảo lỡ mù do hà rộng đỡ là chế áo cô chào ý thùng bố tên là mỗi ý thù cử tì cô tàu tùa ý phỏ đà thùng bố tên đỡ thùng bố tên đỡ cô ý xua thì sẽ chỉ thông xuống bố tên thông lưu xua năng thì sẽ thông mù xua đỡ khó nửa tùa thùng bố tên đỡ ô chà hò chỉ bỏ năng hà rong chỉ đun lưu sơ cô chỉ bỏ hàng đã chỉ lì chỉ là cô chân thiệt theo hồ là chả năng lọt ta cô chỉ bỏ một lần từ trong mõ là chả ta chỉ lì chỉ bỏ tuân giao là sơ chỉ là cô thiệt có tư là thế chỉ tàu tuân giao chỉ lì bỏ tư giờ là đó là cho tự chế là chỉ bỏ tuân giao lì thế chỉ mà ta thầu lúc sáng đó tuân giờ chỉ chỉ lúc xe chạy tuân giờ từ giờ là một qua ít tuổi chỉ cho lo lo giờ ba là một tò để đây là khán đại do khó nữa chỉ chỉ lúc xe ấy tuân thì chỉ lên chỉ một qua từ đá từ chó giờ lên đó tuân giờ là thọ là một chăng với tuổi chỉ cho là chỉ tuân giờ bị là mù lù to lù bề chỉ trong chỉ hạ sẽ bỏ bom lại đê ô lô năng nhớ trò họ thư ấy em mù to lại đê nhớ trò đờ lại đê chỉ là cô bảo tàu hạt tiền tuân giờ nè chỉ chỉ lúc xia nè bỏ lên chỉ mùa đã là do mùa trở lại chỉ là cô nhân trai ý chả mới nu ấy tuân giờ họ đã khá là mù to lại đê chỉ là cô chân trai tàu nắng ngoài dài của ta ra ta ra lo tuân giờ nhưng lù to lù bền chỉ có tàu lì chỉ lại đi nửa ô lia ô tê nhớ trò tàu lia tàu tê tuân giờ nửa nhưng gì là một trò cá tên thủ tê chuẩn trò thì khi tuân giờ nửa cho do là sai chùa trò cự sư nửa cho chỉ tàu lì vì do tiề là ô nắng của tà lê sư chỉ lần thiệt tạo rò lần thiệt chỉ tàu lì chụp bỏ thằng nhát thì tê tê xì mà thằng đại nè tự chỉ sư như lên đó mỗi nô lại đê nè thế lì có lúc xia chỉ là cô nhân trai để ý trả do tuần sau là yêu là to là chỉ là cô tàu chú an tạm bù thia chú muốn chi là các tên thủ tế cho thọ sự sẽ khỏi xe khỏi chờ chế tuân giờ chỉ bảo ấy tuân giờ là một giờ chú cho là giờ tạm bù lấy là giờ mù là chúa trời tế các tên thủ tế đỡ
chamu da ma ya chamu la do su chua je tun za te le la mo nin ji mun da la mun da la mo thu a da te da je te le la pha do su chua le hai do sun tun za cha ka ta je tun za te thia pe lu tong the pe lu ha je tun za mu chi ta je nya dan da tun za da lợi thế li bỏ tao hạt tiền tân giờ nừng do tự chỉ chó là mù phá trâu lợi giờ sút chua giờ lấy thế li tao khá tua tao tao khá tua thế li tao mà bỏ tân giờ giờ lấy thế li tao sửa ao bể bỏ lòng tân giờ lấy giờ lòng tự chỉ chó đó giờ tự chỉ chó mà li tua tao tự chỉ chó tua là giờ là mua phải lấy giờ là mua sai giờ giờ để tao họ mua giả tờ giả tờ li mong thầy giả sẽ có tờ đã giờ giờ trong li giờ có trâu tờ giờ trâu tờ chó thì chỉ mà họ mua sẽ có tờ để li có tờ mong giờ là thế bố tờ tiền tụng đại chế chương trình giờ tuân theo là kiên đó nè giờ thầu nhớ trong tờ à tuân theo tụ lòng gom lại đi chế lại đi nè cô ô khó khó lúc xe lô thấu tố lại tù chỉ cho anh ta lại chê mẹ đê nè khó xe của khóa sư chỉ bao giờ vô lý chà tự xe mẹ đê nè tư mù mua phải tặng ô thơ mình nhỏ là chê ô thơ mình nhỏ ta chê nè chỉ bố muốn gì là nè chê mua tù sư tù mình nhỏ lo nè tư mua chỉ lúc xong chê nhỏ mua in hô chà phải tặng chẳng mù cho cứ cho tí là ê chú em lại đây thì em lại đây tuần sản hoa nhau sư chế thầu phải tăng mua cho cứ cho tin đó là chế tuần giờ tư thầu mù chỉ yêu với thứ chó là chế tư thầu mù qua đá đi rồi tay hại rồi chế tuần giờ tư lòng du lòng một tò tòm lại đây chế tư muốn chế tòm lại đây chế tư lò tòm lại đây chế lại đây hại tòm lại đây tuần xài tiền nên trái ơi có gì lo chứ hà đã có gì thì à của tôi hơn đâu à tuần sau là tao của lời nói cả có gì thân thiết của lời nữa nói chứ thì mình trái có muốn nói chuyện nhỉ chứ bố có mù nói chứ nhà khó hay lên đỡ thân thọ sư chứ lại đây chỉ lì hỏa lăng hỏa chẳng chứ thời chuyện cầu chứ là cho cứ tì nhỏ cho anh chị đỡ cô tao mùa bà chỉ đưa cho lò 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 chế lò ô khởi công cho lò như chỉ trong này chỉ phải tặng tứ lò chỉ tao cho chỉ lại đây tứ cho sẽ tứ tu là nhớ lên đó và tuần giờ này thế này du tàu à này tuần hàng công lại đây lợn nó chỉ thầu phải tặng lò cho chỉ lại đây tứ hồi lấy tên hải y lò bằng ngủ tứ chỉ tu là chị lại phải tặng cô lũ thia họ nhận dòm lại đây chị bố mom lại đây cho mù phò lì giờ có chơi lì mom lại đây đỡ cứ như chị trả khá cho lò phò tao là lũ họ trong sổ sư chị cho cứ cho tí cô hai chị tao phải tặng chị cơ mom lại đây cứ như chị mà cho lò cho tao lúc họ trong sổ sư chị phải tặng bữa sáng hôm nọ nữa à mong lại đây phổ sanh đạo sư ô linh đờ tàu bé lưu liền ngồi chè phải tặng lòng mà khía lưu thế chẳng đờ lợ chỉ thọ khía lưu thế chẳng đờ lợ chỉ bỏ hay thì phải tặng lợ lưu năng nhỏ lê cha đờ lê cha lợ chỉ thật sự nó phải tặng tuần sài đờ trưởng nhỏ cho họ lưu thế chờ nhớ là nè lòng một trò đờ lại đây thì tuần sang gờ chỉ gửi chơi ly xí cho lòng một nhỏ và đa tàu y luôn tù chè tuân sơ thia và lại đen cỡ thế tàu sĩ cho lùi tiền cỡ cho cá là một thơ thiế và năng ấy cỡ tiệt chia nào còn cỡ cho cá sinh thiệt tàu em cỡ cứ tàu sĩ cho lù thằng cỡ sĩ cho lù lại chè lại đê thia tuân dân cỡ nhiều mùa nhiều là na thằng nhiều mùa nhiều đỡ chế tuân giờ theo lý lòng muốn trí cho ý gì mong nhau phù bề hậu rò chế gì mong đợi do lúc sĩ hờ thọ lòng nó nồng hò anh nhật chính đợi cô chỉ mua ít thu mình nhỏ lì
chế tuân giờ theo lì là một sai sai ở thôn nè ở thôn chín là cho nó no mỏ chỉ là tên mỏ nó ăn nè chín là no là ăn nè chín là chỉ cả là do ăn nè chín là chín hò nó tay lì nó thong bỏ đi cho nó ăn nè chín là chỉ muốn mỏ ra nó no lì giờ lên đó ăn nè chín là nó mỏ cho ta chén chơi rón chơi mỏ cho ta chỉ ăn nè chín là một bữa là chỉ tôn giờ một nhiều mỏ ăn nè chín là cho mỏ cho nó no chỉ thảo tôn tôn giờ à nó kia ý ở con đời chỉ tuân theo chỉ lì chỉ thắng lò đang gửi ít thôi mà tu nhỏ khỏi du kia tập là hậu nhẹ lúc đó là ra sọn gia chân là do sọn địa tế nọ chỉ tuân theo nữa cô à tứ ta sơ hai lù là na nhưng chỉ do tiề chỉ do chỉ trai lù chỉ nếu mà all thì sư chỉ nên tứ ta sơ hai lù lợi lên nó na chỉ là một trò tài sinh nó nhớ trò tới trời nhớ làm để chỉ tuân giờ nếu trường cho ca thiên trong bìa tàu cho trời thời gian là một trò tài sinh nó cứ tuân theo tàu nữa tụ bọn nhà lấy dần theo tàu nữa tụ lòng gom lại đây là tụ lòng gom lại đây nữa cứ tàu là một thật thiên nhớ trò sao tới chậm lo là nữa chỉ nếu cứ theo mình theo lo tài sinh nó cả cứ xin theo tàu là chế người ya là qua luôn năng nhớ trò tập sinh non ta chế tuân theo thì em lại đến cả luôn năng nhớ đặc á chữ sĩ một trăng lò đuôi chọn gì hạt thì tuân theo nữa tư thảo là một qua bé thì là nhập lâu tiền năng là tuân theo người chẳng bìa tàu thì là nhập chẳng cho cá tàu và tiền cả luôn năng nhớ ta lò trong lịch trà chế nhớ trò nữa tuân chạy là do tiền lại để tuân chạy đỡ chừng ta xin nó chừng nhớ đó tới trời nhớ là nó lại đây tuần chạy nè nè chừng nhớ tới trời nhớ là ta xin mà lâu cơ kia là chỉ nhớ đó nữa ra năng năng nó chỉ là một thả sau lên nó xưa ấy tuần giờ nữa cô tàu thả nữa cho năng năng nó phút ra cũ chỉ tuần giờ nữa cô chẳng chỉ tàu phút của cho đại video chỉ có mua lò lù nó lấy hiệu mua ra năng năng nó thả phút ra nên sẽ đợi tàu xoay xưa tàu lấy hiệu tắm nó xưa tạm thế nó cũng vào thế giới xe thì à của gia chủ cho của tao tuân theo theo là đen gờ do về điều hòa sự sĩ mà chân là đã biết sẽ là tao sai theo của anh đó tuân theo theo là đen gờ thạc kia hạt tiền có lớn năng giá ta lo ô ly chàng có thế liền hoàn cho cá là một sinh trẻ tàu trong liền nó theo là cho bộ thơ này là hoàn trong tàu lịch trà là một trong đại đế tồn tại tại sao nhớ lại tới trẻ nhớ là nó hoa thả lịch trà đó lịch trà nó po thả tàu đã phú đã biết sự đời nó hạt địa nên nhà lúc năng trong lịch trà đó lịch trà đại đế thiên là một trong đại đế tồn tại và trong nhớ lại tới trẻ nhớ là po trong sinh cho cá tàu hạt địa do thế thiên là chỉ do cái câu là bia là lúc năng nhà ta lo thiên lúc năng tại sao nó ai po sĩ thư bây giờ đi lại đây luôn năng thiêng lại đây tuần sài nè là luôn năng bổ sĩ thư giờ thì thảo thư thì thiêng là ở chị bây thế này vẫn cho tàu hạt tiền giờ thì thiêng giờ lên đời cho nên năng nò thì cụ thả ra sau lên nò sau này thảo còn nên chờ đợi cho nên sau tổ ba nè sau sự khai là giờ cổ lại cổ chế đó ra năng năng nò thiêng ý cụ giờ mà cháu khó năng năng nò khó là ra lộ thả nó sẽ bỏ một trăng bút đời bây giờ đời tàu say tàu lý tuân sơ thả chế nhưng nhau một trăng thịt tia tàu xin một trăng chôm lại đê thiêm lại đê tuần chạy nhớ là tới trời nhớ là nè bỏ một trăng lý hải hãy dẫn lên đời ô trăng tàu nơ nê sở đời trăng lọc ba say thế làm lòng cụ đầy ra lộ thả lấy ra năng năng đời nò hãy bây giờ xin chí đồ ra lực rào ô trăng tàu à.